Паян Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Вӑл 50 ҫул тултарчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ республикӑри чи сумлӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӗренӳ учрежденийӗ. Паян кунта 16 000 ытла студент ӑс пухать. Вӗсене аталанма тата пӗлӳ шайне ӳстерме мӗн кирли йӑлтах пур. Информаци технологийӗсене аталантарни, ҫыхӑну хатӗрӗсене вӑйлатни уйрӑмах пысӑк пулӑшу парать. Студентсем суйласа илнӗ аслӑ шкулпа питӗ кӑмӑллӑ. Ҫакна университетра вӗренес кӑмӑллисем ҫулсерен йышланса пыни те ҫирӗплетет. Лайӑх вӗренекенсене кунта стипенди парса хавхалантараҫҫӗ. Районтан килнӗ ҫамрӑксене хӑтлӑ общежитипе тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем общество пурнӑҫӗнче те хастар. Ҫулсерен тӗрлӗ конкурс олимпиадӑра пултарулӑхӗсене туптаҫҫӗ. Куҫӑмсӑр майпа вӗренес е хушма пӗлӳ илес текенсене те университетра хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул алӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ.